Wel, dyma ni, pencampwriaeth fach arall, yr heffer. Welwn ni'n ennill dosbarthiadau'r heffrod, ond yma yna'n pencampwr. Mae hon wedi dod fewn wedyn, wrth gwrs, wedi ennill dosbarth cyntaf bore yma i'r brydiau cynghenid. Ac mae hi'n dod nawr i weld lle fydd hi'n sefyll yn erbyn heffer brywt. Ond o'n i'n meddwl, na fydde na ddim lawer o bwysau yn yma. Brywt unwaith eto yn mynd, a teulu'r sellers wedyn yn cael y cil wobr gyda'r heffer cynghenid. Dwi'n meddwl mae heffer deddyfnaint ydy hi. A dyna ni, dwi'n meddwl bod ni'n yn deud ffarwel wrth dosbarth yr heffrod, a dwi'n siŵr cytunwch chi a fi. Rwy'n nhw rai werth i gweld wedi'r cyfar llew o nhw. Cloi o nhw, ni'n meddwl, o'n i'n edrych ar dyn o'r enw llew. Siŵr wyt ti llew. Ond llo i siarad y bwyty. Ac mae debyg bod, wel mae'r dosbarth fan mestyn ac ymestyn. Mae'r heffer gath y cil wobr yn erbyn Mr Brewt yn dod i fewn eto i weld ai fe fydd ar cil wobr neu y bri cynnig. Conwr dair, heffer fach cynghenid, a dwi'n meddwl bod ei allan o'i dyfnder yn y dosbarth yma ac mae hi. Yr wobr gyntaf, yr cil wobr fel y gystadliaeth o'r blaen. Y mynd i Mr Brewt, a'i heffer, a bowen a bowen o trallong wedyn. Y ddwy na'n dod o Powys, y mynd a gwobrwy yna. Dwi'n siŵr fel o'n i dechrau gweud, y cytunwch chi a fi. Dyna ni wedi cael gwledd, bydd y bistych yn dod yn y funud, ac felly dewch nôl ato ni amser yna.